Rachel Carlson chu fantasy novel writer hlotling takani a awatam takadong to nge a amai ro chu alimna berle lomna thlento ber chu afapa thoma sani Rachel pasal po hi writer ve thoni in mase publisher to mala mutheilawa Thomas hi atan chuan a fashion ani Thomas chuan anu le khaziak lai chu infiam pui turina soma azia loklo lai zo chepa reilote longhak turina ti a Thomas chu in hnuai lama chukin fridge magnet letter chuan Thomas was here ti arem khoma Brian chuan hnol ani le thonu pui chu shilin Rachel chuan atira a hlotin ngal bik lo thosoya do thei taka be tang turina fuya Thomas chu pon lama chuakin ama in infiama Brian hian anu pui hlotin na hi ruk tak chuan a thi khlea Rachel chuan e rong abola Thomas chu tui kama ala infiama Rachel chuan apasal choi turina kowa Thomas ko turina chuak ngala gate in honga mu chuan a hlau thong ngal Thomas chu ko vak vaka achang thei si lo Thomas toy ken lai tuya lo langa mu chuan longleng chu norsonin adu lo ber chu mutani Rachel nun chu ein thak ta lok mai afa pa bora la tagin khariat aliam vele ta a chan traber saroni thuronangin Rachel chu tuipui kama thingtlang khopa khata ale khabo ziak zo turina om shi dona Briana atel velo thung Rachel chuan cottage pakhat chu alwa ho ta a mun rele thengthanuam taka chuan ale khabu po azo thei thuaya in be sia hemi huna panma lok hiana doctor robert chuan mutna damdoi ei turin achoa mase ei du lemlo Rachel le Brian te chuan in then thazok in an shia a mase chu huna tanga ale thuna in thena ti filan rem ti vevia Rachel hian Thomas chanchin voi khatma soi chwangai lo wangle ama chawa ator top wangin angai to thu Brian chuan Dr. Robata shila mase Dr. Robata chuan gate kal theng hil to kha ama ni wangin Thomas thina chu athiam lawa angai wangani arin thosoya Rachel chuan Saroni Colin mun fa le re tak chu amamo takani ti ashila Saroni chu newspaper lama athoka mase anna a chuan che thawak lo chun lama chuan Rachel chu khonai bera kala ami cheng te chu kal konga zota Finley le Mary te no pa fel tak mai aton pha a Rachel chuan khochunga thleng kha a London khopui anglo takin khomi te chuan tuipui kama nun ha dam le zalen tak an manga mei che pakhat kong sira lo tho hian afa paina nga reng tho Rachel alo shil ringot Rachel Rilru Buai mela mu chuan chunu chuan midang fapa jok aniang ka shia chwala niang atita a Rachel chuan lekhabu zia turbung thendar dan tu raman felin typewriter ma a athutaren rona mase Thomas o shia in alhim kha chu khoya po a muzela longlenga chuan tuipui kam chu atlo kwala mun nuam tak tak te chu thla alapa zela chumuna chuan nature moina le ha damna ina akentel a feel theni chulai muna chuan engasa lighthouse en koltu nen anin mufua Rachel chuan lighthouse ho chu automatic vikamoti wangin en koltu an lo la om chu makati tho soya engas chuan anni thole ani po achwa trep to thoshila Rachel chuan ale khabuzia layatan lighthouse zirchiana aron nei thoshila engas chuan Inkawm pa a chu chhun kil puya asoma mase Rachel chuan moi nai takin anara Rachel chuan athil kente phor chhun zom le in Thomas a shia reng nan atoi sawa kengtela makdeu main no pang slate chuan inunglam en theng hil su ti helo in ziaka ain her thuta dar thlanga a mela mu'a athil ken a thlauta a an charle chuan a thuziak chu alo bo dei to atuk jing ani thleng chuan Rachel chuan tlar khat po ala ziak theilo zana lo ni meu chuan a dokan bo in a muthu a mase Thomas a toys ria a thanghara tukver tanga Thomasan tui omna panlai mu'a rang takina zuya kalbo lo tura nge ni na ko a Thomas chuan anu chu abula kalve turin angena tuya chuan a pot thlata a theito pin hleu chho atuma mase fapa chuan a pot thazela Rachel chu khuma athang har lol mai abula Thomas lo dinga mu'a mase mu manga tangin athang har ta a atuk zinga chuan Rachel chuan engma la ziak theilo Rilru ti harnan lighthouse a engasa avatlo a ani chuan chulai bor chu alo fan kwal puya tuipui kama te chuan kalin tui phone in aron per te chuan Rachel chu har song song theya
chulai muna mani chawa chu akhwa har thinem ti Rachel chuan zota enga swan mania nuwa mati thuina changa Rachel chuan engma zia theilo thochila lighthouse chunga chuan lighthouse le moi taka zia amua enga chuan anupui keiti zia ani ti shilin chulai mun cho tira chuan nuwa mati ve thina mase re lutukle ala lutuk cho zui thei taloni ati a lighthouse chung chu Rachel chuan puyati in nuwa mati re ulia enga sa chuan a chanchin te shilfia pa zela chulai muna chuan apule apa ngei po an tlo thin thu soin akal san ngot theilo tho soitela lighthouse chipa an chawa Rachel chuan zalian hokle zang hokin in chia a hodon chuan ale khabuzia ma saber enga sa cho peta a anun phung thara chuan Rachel chuan in siam rem ve zela tuma engas nen chuan ni tin hunan mangdona relote a anin kara chuan trek chok chhotan der mai a thia no seroni colin a thian thar chungchanga shila engma ala zia theilo thu soitelin ma ason zel nia in sha tho soitela nikha cho engas le Rachel te chuan thla an la dona Thomas ne na thla an lak dun lai a she chuaka engas chuan thil diklo omti a muthiama Rachel chuan ho ngai tho chila a ho konga chuan thlan muala kalpela chutalo ompui thiam chuan Sunday a Inkawm ve turin a soma mase Rachel chuan rinna nei to lo wangin atiam theilo cafe bara alut koile a ama meichia mu bok khan ron pan nain geti khar the ngila ron ti a athu soi chuan Rachel chu khani kha sha chwa tir le a afapa boral nuwa phei chuan kha ina kha na kal le to lo chunu bok chuan abula afapa thule khoya po zui thin thua soile a Rachel maktilu tuk chuan anau ken lai thloke pha a Finlian ron puiwatin khanu kha chu Rilru Buai ni kha ti a napkins pakhata address khanu khana lo zia ka khanu muragi khan notele masiam thina mu theilo abe molmol thin Rachel chuan kongka chu kik vak vaka mase tumanan hong theisi lo akal sonta a muragi chuan mu theilo abyak bula chuan Rachel a chan him theilo ti achila aina thlen chuan fridge kongka a Thomas was here ti letter magnet mangalo in rema muthuta ain chunga chuan umngam to lo enga sabula akal le topa athil ton Rachel na thil chuan enga sa chuan mithi to tharawin an mangai ten ron be pople them ti tu manan shelo ati a Rachel chuan mani indemin ain tia mangkhana fapa kha infiam puisela chuan engthil poima athleng om si lo ti in munthar laka nun bulatan chuan a phuya ringa mase omzia omlo ani ati a engas chuan Rachel chu nemmol mol pa in a fop ta a atuk zinga chuan engas chuan ale khabu kha nimina chhiar zo to thoshila Rachel ti phurnan thingmangin longleng lemte kersaka engas chuan Rachelin adu hununa aman tur cha bia da saka anuak don ta a atuk chundar nia Mary Bade khomi puiten an lomdon thu soin arwalakal turin engas chuan Rachel chu soma phurmel takin alo rem ti a thlatam tak nuwa ama saberatan Rachel chu alim tak zetani a in lua akir le a letter magnet chu ama anga omjinei lovin alo omle to a abung chen shanna siam chu pain aril rualan danang chuan le khabu chu ziak tan tamol mul zoka Sunday a chuan Rachel chu a Inkawm ve ta a Mary birthday ni alo thenga Rachel chuan lompoina thilpe ka pe a nuaman ti hlom le a mase hun liam zel po chuan enga samel re renga lang theilo Rachel chuan longa kin sana endeu chen to maya Finli chuan anupui lompoina cake aron choi chwaka cake anei to mai don wang chuan Rachel chuan nu pakhathi enga sa mule mulo zota chu zona wang chuan makti in Rachel chuan en thaplom shethiam lo takin Rachel chuan enga sa pian mangle mel o mangte chu a soifi a mase enga sa chu kumsari kalta khan anupui nen an boral dei to ti an shil tamai Rachel chuan an uange moti a mase an khopui thiam chuan athi na rei to thole lighthouse chu automatic ani na rei to aron ti tamaya Rilru Buai le shethiam lo takin Rachel chu chuaka khomi te po chuan makan ti ve tho Rachel chu lighthouse a letli a enga sa cha bida kha a omlo mase kongka chu ol sam takin a hong theita a achunga lotin enga sa kawa mase hun rei tak chung chu to ma an cheng to lo ti chu chiang takani ama chawa om chuan Rachel Rilru chu ati a zota emni nyang mase engtin nge enga sale anupui chanchina sha theisi Finli a mu thu chuan a phuzok ani chuan Rachel ngai to awangin ron zuya Finli chuan ati danzia thinangin kumsari kalta po khan lighthouse a hian ron kalli a enga san pui keiti ruanga mutamaya enga sa chu
atum aya mai na ron let wangin sangaman tu gordon le anupui uire la ya phoka an pania tha nuwa lighthouse satangin ani chu zuang thata ni ti ashilta a rechili chuan enga sanena anin sha thola soifana proof na turin enga sanena an thalak dun kha finli enti ratuma ma se free malo omre renglo longle ma siam sakha zong le a chupo chu bodai rechili in lo mek chu gordon a chen na thin nge yalo ni a pasal omlo piangin light mangin keti chuan alo signal thina rechili chuan gordon le keti te thalak dun am puchhuaka mase rechili chuan thakha chung ni tin enga sabula hun aman thin wangin athusha tharte chuan omzian la nei vak lawani finli chuan enga sa thlana kal turina tita a rechili chuan oi tura she thiam to lo an pui thiam po chuan pui ngai na shelo rechili chu archive a kalin February ni som pane mom ni som pathum kumsanga zakwa somkwa pariat kuma chanchin buchhuak azonga mase khamini khan chanchin bu anlo chwa lawa an computer chiat wangin internet a en mai the alo ni lo bok rechili chuan enga sa thalak pakhat tala mudu tho soi chuan angak tu chuan library lamakal turin thu lo rona mase library chu akar le thotan ni ma chu anlo khara rechili chuan sharoni akole tatopa thil engkim shilin enga sa shia reng na thil re reng le abung ro te bo vekati a doctor thu soi oi lawa damdoi e lo kha in chir tho soi thu no a aril rulam diklawa angai ber to ani seroni chuan thlona chuak le ma sabera aron kaltur thu shila rechili chuan in chunga chuan muang changin a ni beri nei sia zana chuan le khbuzia atuma ma se omzia omlem lo lighthouse atanga light signal muthutin rang takina pan phei nga la thoma cha chuan a phuzok ma se thin kongka a chem hon aloni achung bera lonin enga sa loading reng chu muta a noilama soroni mubokin ani chuan a thianu chu chukturin alo ti a rechili chuan balconia enga sa mu thule abole dai tho seroni chu shila ma se thianu chuan tuma mu ve lo tho soi si rechili chuan nunglama enga sa ding reng a mule a thianu chu hoile turin ti a ma se seroni chuan a thianu chu alu sunna wanga ri rufim pulawa angaya muang changin enga sa chu lo phezela seroni chu in her thuta ama enga sading reng ma se tuma num lawati a enga sa chuan a thil ken chuan rechili mu line sharoni chu a thatta ni lau thong takin rechili chu in hnuaya atlan thangala bar cafe a tanpuina dilin atlan luta finlia dulo chung chu a hruai luya ma sen wa thlen chuan sharoni mo tuma an lo om lo rechili chuan a shithiam lo a thianu kha ni chin lok khan chhuata le reng si finlia chuan a thianu chu himdam takin ina omarin thule thileng kim chu adam lo wanga mu swal nia rin tho soya rechili chuan sharoni a call tlang theilawa finli chuan anin lama rechili chu riak se thatarin tho shila rechili le khbuzia pakhata an boruak ton mek ang hi aziak to a achang tu no ber chuan mithi to thara wa mangaya ma se rechili chuan Rilru Buai lo tia tangtlatin finli teina ria po chu du talawa darkar engamo zata liam no pon sharoni a call theilo wang chuan doctor kha phone le in saronin har satna to tho shilin aina vakala endik turina ti topa mase robata chu a thiantin en zanja kil hon lo tum si a rechili chuan atilui deu tlat si mase robata chu kaltum lem lavin aman mo pha lem lo bok thomas a motor lem control thei chu main ron tlan lut thuta rechili chu moraki na kala moraki chuan malam hun mu lok theina lo neya asuidan chuan rechili fapa chuan mani du thu nge ya boral ho enga sate ang chu minung le mithi khovel inkara chatona wak vai turati anni thu she turin adu ti ashila chuba ka moraki chuan chu thliar kar chu chhuwa san ngala lolet le tongai lo turin rechili chu shilta a chhuwa main a fapa toy so chu la khom du wangin a let le ta a kalkonga chuan robata kol le a alakal lo tho soi chuan rechili chuan kol ti topa mase robata chuan braina a kola rechili mi zemak tak mai chu shila mase braina chu rechili in lua khana ommek ti robata chuan a she holo lekha la in anupui tai braitara chuan a thun luta enga sania kan shiat aming dik tak petrika chu sharoni nen anin mua anni pahni le braina te ho chu anlo in thurwal vekani braina le sharoni hian hun rei tak chung chu rechili lotlin na le apoisa nei ten lo thik to a ani zongjong chu lak sak an do ni an tumber chu committee mit mole shiata rechili chu Rilru Buai anga lantir ani a petrika chuan balconia rechilin amu trum khan awmya lo tho soya frichale tar magnet lo rem tu po kha tunge ti an chebik lawani sharoni chuan petrika chuan
Racheli amanga iman ni ina sha tho soi chuan Patrick chuan lo nial kal thoya poisa tam tak mu chuan du berani an pathum chuan ro man na fel tak an siam thlapa chanchin bu bo po khan lak bo wangani Brian and Racheli poisa anei thei huna lo lak tur chiang nga angai to wangin Patrick chu ho tuma ma se re la lo thlen no chuan Racheli ne na an hun man dun ngai to in Rilru thak thuta ale tle ta zoka Racheli chuan abung ro la khoma thlashangin a chen chil arin nge to wangin thom om leka chuan atringal em to maya atai brai tara thuloin chua mu rualin brai na chuan nunglama tangin akaron hup thuta damdoyan mantel wangin ni khoshelovina oma brai na bula chuan Sharoni aron ding langa Patrick an Rilru thak ti an la shelo Patrick chuan camera film a phoi ruk chu a paina tangin a charle a Racheli chu amanga iman tak takani lighthouse atanga eng lo chuak amua Racheli chan him tumina pan pheita a chunga lu chuan ama in radio nung thuta light a phezui ngala thil enge mohian Patrick chu pan naya chuti lai chuan finli te no pa chuan thrang film an ena an kong ka kik tu aum chuan zanlai ni chep to mora ki chuan Racheli tran puya ngai thoron chila finli chuan a thu soi chu oi lawa ma se nu pui chuan ama a mora ki thu soi en oi lo tum khan Mithi nom pha khania lo ti a Brian le Sharoni te chuan ni khoshelo Racheli chu tuipuya pai antuma khomi ten Rilru Buai anga an shiat wangin mani nun na la a an ngai an ringani Sharoni chuan lighthouse mishing ruang ang oma mu a chuti lai chuan Racheli chu aron hara an tron me na chabi chu banatuma Brian te pani chuan Patrick arela chuang lo ti an cheta ma se ri ruthak na hunani to lo Racheli chabi lak tum chu Brian chuan tuya chuan apai thlata thuaya Sharoni chu en lo turina shila Patrick chu an chin fel le angai ta ni Racheli chuan in hleu kai tuma ma se an thir thlun tel chuan anuk thazel si a thocham thitrep to chu afapa o inung lam en ro ati ria re thuta a hoile chuan chabi kha buwa ain chan him theita ani Sharoni chuan lighthouse chu angai na lawa khomi te soidan anga enga sa tharau acham zuya ringa Racheli chuan amangai thin te pani cho beita thuta in chunglama atlan chawa Brian chuan zuya chuti lai tak chuan kumsari kalta a gordona thina thir kom ngei choron wai tha a Patrick taksa mangin enga sa aroin lana Brian nunda chu alata ani finlia chu lighthouse a lo thleng ve chia Racheli le enga sa te chu anin ma chonta enga sange Patrick jok chuan amangai thoshilin azuang thata ani Kotin Racheli chu thiama chantira tuipui kama chuan abung ruala turin aletle a finli chuan du sakna hlana mora ki po alo kala afapa chuan athi na sun to lo turin adu thoshila chulai mun chu chwa sanin anil hluya chuan Racheli chu aletle ta a ama hun to a thilrap thak ber thlen na muna chuan nun bul tran thatle atum ta a